Dúnyadaǵı eń bay komik aktyor Mister Bin, Ronaldodan eki ese tanımalıraq. Rollerinde hámiyshe delbe hám tentek obrazlarda sáwlelengen. Mister Bin serialı oǵan hayran qalarlıqtay juldızlıqtı alıp kelgen. Pútkil dúnya onı Bin familiyası menen tanıydı. Rovin Atkinson. Negizinde bul belgili aktyor júdá zeyinli bolıp, Oksford universitetin tamamlaǵan. Onıń intellekt dárejesi dúnya aktyorları arasında eń joqarı orında turadı. IQ dárejesi bolsa Eynshteynnen de joqarı, 178 ge teń. Qala berse, ol avtomashinalar delbesi. Onıń garajında jámi 15 million dollar bahasındaǵı mashinalar unikal kollekciyası orın alǵan. Onıń finanslıq jaǵdayı bolsa 200 million dollardı quraydı. Al siz Mister Bindi qaysı filmi arqalı jaqsı tanıysız? Onıń intellekti usı dárejede joqarı ekenligin biler me edińiz?